Халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗрех 20 телеканал пӑхма пултараҫҫӗ. Цифра форматлӑ телевиденин иккӗмӗш мультиплексӗ раштав уйӑхӗнче кашни районтах ӗҫлеме пуҫларӗ. Шупашкар районӗнчи Мӑналта пурӑнакан Сергеевсен йышлӑ ҫемйи Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ телеканалсемпе кӗтсе илчӗ. Республикӑри радиопа телевидени сигналне саракан центр вӗсене парне тума шутланӑ. Малтан аран-аран кӑтартнӑ телевизор ҫумне ятарлӑ приставка лартса 20 канал курмалла тунӑ. Халь эпир ку телевизора приставкӑпа ҫыхӑнтартӑмӑр. Ҫемье пӗр чӑрмавсӑрах 20 телеканал курма пултарать, вӗсемшӗн тӳлемелле те мар. Малтан эпир курнӑ ҫав хура антеннӑпа вӑл 5-ултӑ канал анчах кӑтартатчӗ. А халь эпир 20 канал куратпӑр, вӑл тӳлевсӗр пулать. Вӑл 20 канал пире ҫителӗклӗ. Каларӗҫ, урама кӑларсассӑн антеннине тата лайӑх кӑтартакан пулать терӗҫ. Эп ӑна ҫитес вӑхӑтра урама кӑларса лартатӑп. Виҫӗ ачаллӑ ҫемьешӗн цифра форматлӑ каналсем курма пултарни чӑнласах пысӑк савӑнӑҫ. Малтан мультики курма юрататчӗҫ ачисем, но вӑл чарӑнса ларатчӗ. Халӗ вара питӗ лайӑх кӑтартать, чарӑнмасть, ачасем савӑнаҫҫӗ. Ялти чылай ҫемье цифра каналӗсене курма пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе пӗрин хыҫҫӑн тепри майӗпен хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Ҫанталӑкран килет. Юр ҫӑвать тӗк уже кӑтартмасть, вон канал та кӑтартасшӑн мар. А так мӗн 20 канал кӑтартать лайӑх ҫанталӑкра. Приставкӑсӑр ҫӗнӗ телевизорпа куратпӑр. Пирӗн ҫӗнӗ телевизор, приставка хӑйӗнче пур, эпир 20 канал пӑхатпӑр. Веҫ куратпӑр, лайӑх каналсем. Радиопа телевидени сигналне саракан центрта ӗҫлекенсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Шурҫырма ялӗнчи Романовсене те пӗчӗк парне турӗҫ. Ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере тахҫанах спутник антеннипе усӑ курнӑ. Анчах та ҫак ырӑлӑх пурне те тивӗҫтермен. Пӳртри иккӗмӗш телевизор 5 канал ҫеҫ кӑтарткаланӑ. Малтан пирӗн пӗр телевизор кӑна нумай канал кӑтартатчӗ. Халь тепӗр телевизор те 20 канал кӑтартать. Питӗ меллӗ. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Кашни хӑй юратнӑ передачине пӑхма пултарать. Эп пуринчен ытларах «Карусель» канал пӑхатӑп. Унта кӑтартаҫҫӗ интересный мультфильмсем. Аслӑ пичче те хӑйӗн юратнӑ передачине пӑхайрать. Анне те хӑйӗн юратнӑ передачисене пӑхайрать. Ҫак тӳлевсӗр 20 каналра чи кирлӗ передачӑсем пур тесе шутлатӑп. Кашни ҫул 2000 тенкӗ спутник антеннишӗн тӳлени вӑл, тӗрӗссипе, нумай каналне курмастпӑр та, кирлех те мар пулӗ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫӗршывра аналоглӑ телевидени ӗҫлеме чарӑнать. Ҫавӑнпа та ахаль антеннӑпа усӑ куракансен васкама тивет. Цифра форматлӑ телеканалсене курмашкӑн 2013-мӗш ҫултан маларах кӑларнӑ чылай телевизор валли ятарлӑ хатӗр туянмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.